Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin maresponsabling para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. pamibi sa Jubileo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muya tugang, asin ang kalayo ng pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadian mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo, kan banhi kan marhay na bareta. Ining banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan Jubileo, magpukaw liwata sa mong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninungan kan sa mong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lord, matukaw po. Ngunyan isiniselebrar niya to ang Domingo de Ramos. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Mrs. Gemma Alcantara Lleva and family, Kanbuban family, ni Jose Pinellos Jr. and family, ni Roberto Abordo and family, asin ni Bel. Special intentions for Juliet Paredes sa kahagadan ni Bel. Si Ringman isabay niya to sa pamibi ang kapahingaluan kan kalag ni na Charlemagne Joseph sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family, para kay Carlos ni Daddy Chenson and children, para kay Gloria kan Morillo family, para kay Mariano kan Akende family, All Souls ni Mr. Mario Basilyeva and family, para kay Jo Marie kan Banyadera family, para kay Anthony Miguel ni Teresa S. Cabotaje, para kay Raul kan Buban family, para kay Nilda ni Ramiro Ramirez, para kay Glenn kan Bahilio family, para kay Salvador kan Aicardo family, All Souls ni Mr. Mario Basilyeva and family, para kay Raul kan Ralios family, para kay Rene asin Johan kan Basaliote family asin Landitzo family, para kay Felix Berto kan Toledo family, para kay Maribel, Daniel, Gregorio and Salvacion, asin Gabos na kalag, si Ringman para kay Siriaco asin Paula, sa kahagadan ni Bel. Asin para kay Efren Ivo, asin Remigio, sa kahagadan kan Dison family. Sa aldaw na ini, ang simbahan nagrurumdum kan paglaog ni Kristong kagurangnan sa Jerusalem, sa pagpuon kan sa iyang misteryo Pascual. Kaya ang pagrumdum kaining paglaog kan kagurangnan, ginigibo sa gabos na misa, lalo na sa paagi nin prosesyon o silim ning paglaog, bago kan misa prinsipal,
Asin sa paagi nin simpleng paglaog, bago kan ibang misa. Ang solemning paglaog, alagad bako ang prosesyon, mauulit bago kan ibang misa na kinaugalian selebraron na may dakol na tao. Mas marhay na kundi magigibo ang prosesyon, asin solemning paglaog. Igwang banal na selebrasyon kan tataramon kan Diyos. Mga tugang, ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo sa Reverend Father Francis Binaya. Matindog po ang gabos, asin sa magayagayang tingog, sa rabay niyatong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Namumutan kong mga tugang poon sa kapinuunan kan Kwaresma sagkod ngunyan. Inandamtaan sa tumpuso sa pagpenitensya asin mga gibong herak. Ngunyan na aldaw, nagkakatiripon kita kay ibaan bilog na simbahan, magharubay kan Misteryo Pascual kan sa tong kagurangnan. Bot sabihon ang sayang pasyon na pagkabuhay liwat. Na sa pag-utob kaini, naglaog siya sa sayang syudad kan Jerusalem. Kaya may pagtubod asin debosyon, ginigibo ang pagrumdom kaning paglaog para sa satong kaligtasan. Makasunod kita sa kagurangnan, tanganing huli sa grasya, kitang ginibong mga kaayon sa bunga kang krus, makahiras sa iyang pagkabuhay liwat asin buhay. Kuwaw na ta po ang mga langkoy para sa pagbendisyon. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, sagkod paman, pakabanalaan sa imong bendisyon, ining mga langkoy. Tanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hade, makaabot huli sa saya sa daing tapos na Jerusalem, siya nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Kibabaan na po nindo. Ngunyan mga tugang sa tuyang rumdumon asin pagmunduanan sa to mga kasalan. Tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na napadigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa samo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mayrak malugod sa to a Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasala. Darahon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman sa pagpaarog, kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawan sa mong paraligtas, asin magpaasan kan krus, kaugaying warasan, na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyong pagkamatinios, asin magkamitin mga kahirasan sa iyong pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahati, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. An-enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit, kasurugoon ni Yahweh. Mas ginangani, nasasambit ini sa kapiestahan in pagbunyag kan sa tung kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon ning kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hadi kaitong panahon o ang Mesiyas na maabot. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurang ng Diyos, nagtaos ako in disipulong tila, tanganing magtagal sa paghingwa, na maghatol nin tataramon sa pagal-pagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog, siring sa sarong disipulo. Ang kagurang ng Diyos, binuksan ang sakong talinga, asinday ako nagtumang, ni nagsibog, ang sakong likod, itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi, para sa mga buknot. Ang sakong lalawagon, day ko tinahuban sa insulto, asin sa lutap. Ang kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako, kaya day ako napahamak. Kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon. Asin aram ko na, day ako mapapasupok. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. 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 Ang gabos na nakailing sako, nag-ulog-ulog sako, tinitiwi ang ngimot,
kinuyong-kuyong-an payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot, naglikos ako. Linabot nindaan sa kong kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Binarangabangan ninda sa inda, ansa kong mga gubing. Asinan sa kong bado, sinugalan. Alaga di ka kagurangnan, dai ka magrayo. O kusog ko, paghumare sa pagtabang sako. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, dadaw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko an sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tao kan kateriponan o umawon taka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-omaw ka mo sa iya. O gabos na kapag arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, dadaw ka pinabayaan mo ako. Diyos ko, dadaw ka pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipno niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrukyaw kan awit na ini, ang kamarawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Dawa iyaon sa porma ng pagka-Diyos, dai siya napahuna na makapantay sa Diyos, nasasalumon
kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyo, sayod na tao. Nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kang Diyos, asin iwinara sa iya, ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kang daga, asin ang gabos na dila magrukyaw. Kagurangnan si Hesu Kristo sa kamurawayan kang Diyos Ama. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog pangabos sa pagrokyaw kan pasyon ni Jesukristong kagurangnan. Inako niyan kagadanan duman sa krus, kaya initaas siya ng Diyos, asin tinawanin ngaran, na urog sa gabos na An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pasyon na Yesu Kristong kagurangnan, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na nagtukaw siya, kaiba niya ang sa iyang mga disipulos, nagsiyabi sa inda. Maigot kong minawot magkakan kining Pasko kaiba nindo bago ako magsakit. Ta nagsasabi ako sa Indo, dahil na ako kaini makakan, sagkod na mautob sa kahadaanin kan Diyos. Pagkua kan kalis, nagpasalamat, asin nagsabi. Ako ini asin hirirasan nindo. Ta nagsasabi ako sa Indo, dahil ako mainom, poon ngunyan, kan bunga kan ubas, sagkod na mag-abot ang kahadaan kan Diyos. Dangan pagkuanin tinapay, nagpasalamat. Binaak, asin itinao sa inda, na ansabi. Inian sa kong hawak na itinatao para sa Indo, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Siring man ang kalis, pakapamanggin na ansabi. Ining kalis iyo ang bagong tipan sa sakong dugo, na pinapabulos para sa Indo. Alagad uyan kamot, kan mapasaluib sa ko, kaiba ko sa lamesa. Anaki kan tawo, naglalakaw mananggad, susog sa nakatalaga. Alagad sa tawong iyan na mapasaluib sa iya. Asin sinda nagpuon pagharapot-haputan, kung si Isay kaya sa indaan magibo. Nagagwaman sinda nin turusayan, si Isay sa indaan mabilang na urong kadakula. Nagsabi siya sa inda. Ang mga hade kan mga hintil nagsasakop sa inda. Asin ang may kapangyarihan sa inda inaapod na mga paragibong marhay. Kamo ba kung siring kundi ang urog kadakula sa Indo, maging siring sanguhod. Asin ang leader sa Indo, magiging siring sa naglilingkod. Ta si Isay ang urog kadakula, ang nagtutukaw sa kakanan o naglilingkod. Bako ang nagtutukaw, ako sa tahaw nindo, siring sa naglilingkod. Kamo ang nagdanay na damay sako sa mga pagsugot sa sako. Asin ako balaog na nagtataos sa Indo, siring sa balaog na nagtaos sako sa sakong kahadaan. Asin matukaw kamo sa mga trono, sa paghukom sa 12 tribo ng Israel. Simon, Simon, uya, hinahagad, nagayo kamo ni Satanas, tanganing saligsigon siring sa trigo. Alagad,
pinangadji ta ka, tanganing day magluyaan sa imong pagtubod, asin ika pagbalik mong gayo, parigunaan sa imong mga tugang. Nagsabi sa iya, Kagurangnan, andam ako magdamay sa imo, minsan sa bilangguan asin sa kagadanan. nagsabi siya, Sinasabihan ta ka Pedro, maturaok ngunyan ang sulog sagkod sa makatulo mo akong nigaran, namidbid mo ako. nagsabi siya sa sainda, Kan suguon ko kamo na maayo nin pitaka, ni supot, ni sapin, kinulang kamo. nagsimbag sinda. Dailangan. Kaya nagsabi siya sa inda, Alagad ngunyan ang igwanin pitaka magdara, siring an mga an igwanin supot, an mayo magpabakal kan sa iyang alikboy, asin magbakal nin minasbad. Tanagsasabi ako sa indo, ining isinurat kay puhan mautob sako, ining sa mga kriminal ibinilang siya, taan dapit sako igwanin katapusan. alagad nagsabi sinda, Kagurangnan, uya Uya, igwadigdi induang minasbad. nagsabi siya sa inda. Tama na iyan. Pagluwas, naglakaw siya, susog sa kaugalian, pabukid kan mga olivo, asin nagsunod sa iya ang mga disipulos. Pag-abot sa lugar, nagsabi siya sa inda, distansya ni sarong daklag ning gapo, nagluhod asinami bi na ansabi, Ama, kung buot mo palihi sa sako ang kalis na ini, alagad ba ko ang buot ko kundi ang sa imo ang mangyari. nagpahiling sa iya ang sarong anghel na hali sa langit, sa pagpakusog sa iya. Sa dakula niyang pag-agunya, nagpamibi nin urog kaigot. Tara, ang sa iyang mga ganot naging siring sa mga tagdo ni dugo na nagdadalihig sa daga. Pagbuhat hali sa pagpamibi, nagdalaw siya sa mga disipulos, asinaabtan sinda na nagtuturog sa gabat kang kamunduan. Nagsabi sa inda, Taano ta nagtuturog kamo, buhat asin magpamibi, na dai mahulog sa sugot. nagtatarampa siya, uya, katawuhan asin ang inaapod na Judas, saro kan 12, nanginginutan sa inda, asin nagrani ki Jesus, tamahadok sa iya. Nagtaram sa iya si Jesus. Judas, sa hadok ipapasaluib mo ang aki kan tawo, Pagkahiling kan mangyayari, nagsabi sa mga nasa palibot niya, Kagurangnan, Kagurangnan, titigbason mi tutan, espada. tinaga ang saro sa inda, ang surugoon kan puon na padi, asin napalungan ini kan tuong talinga. Simbag digdi, nagsabi si Jesus. pabayai sagkod sa nadyan. Dinutan niya ang sa iyang talinga, asin pinaumayan siya. Nagsabi si Jesus sa mga nagduman sa iya, mga puon na padi, mga general asin mga gurang. Siring sa pagdagsang sa sarong tulisan, nagluwas ka mo may espada asin badas. Arual daw yaon ako sa indo sa templo, asin da inindo ibiningatan sa indong mga kamot tumang sako. Alagad inian sa indong oras, asin an kapangyarihan kan diklo. Pakadakupat, dinaras siya asin ilinaog sa harong kan puon na padi. Si Pedro nagsusunod sa harayo. Palibhasa nag-amak sindaning kalayo sa tahaw kan looban, asin nagtukaw sa palibot. Nagtukaw si Pedro sa tahaw ninda. Nahiling siya ni sarong oripo na babae, nakatukaw sa may ilaw. Tinuruhukan asin sinabihan. Ang tawong ini kaiba kaidto. Alagad siya ng ligar na ansabi. Dai ko siya midbid, babae. Dain haloy pakatapos, sa ruman pagkahiling sa iya nagsabi. Ikaman saro sa inda. Alagad nagsabi si Pedro. O tawo, bako ako. Pakalihis sin masarong oras, may saro na naman nagpirit na nagsabi. Sa katotoohan, ang tawong ini kaibamang kaidto, taga Galileo man. Alagad nagsabi si Pedro. Tawo, dai ko aram ang tinatara mo. Tulos mantang nagtatarampas siya, nagturaok ang sulog.
An kagurangnan, pagbirik, hiniling si Pedro nintutok. Asin narumduman ni Pedro ang tataramon sa iya kan kagurangnan. Baago ang sulog magtura ako ngunyan, makatulong akong ninigaran. Asin pagluwas, mapait siyang nagtangis. Ang mga laking nagbabantay kay Jesus, kinakalawagan siya, asin hinahampak. Tinatakpan sa mata, asin hinahapot na ang sabi. Hulai, Si si Isay ang naghampak sa naghampak sa imo. Asin dakol pang ibang mga bagay ang itinaram sa paglanghad sa iya. Kan aldaw na nagtipon ang mga gurang kan banwaan, ang mga puon na padi asin mga eskriba. Dinara siya sa saindang sanggunian asin sinabihan. Kun ika ang Kristo, isabi mo sa mo. Nagsimbag siya sa inda. Kung magtaram ako sa indo day kamo matubod, kung maghapot day kamo masimbag, alagad po ngunyan an aki kan tawo matukaw sa too kan kapangyarihan kan Diyos. Nagsabi ang kabos. Kun siring, ika ang aki kan Diyos, Nagsabi siya sa inda. Kamo nagtataram ako. Alagad sinda nagsabi. ano pa ang kaipuhantang saksi? Nadangog taman sanan ang hali sa iyang nguso. Nagtindog ang bilog nindang aripunpon, asin dinara siya kay Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya na ang sabi. Ang tawong ini, nakuan niya mong nagpapalagalag kan sa tong nasyon. Inuulang ang buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya ang Kristong hade. Naghapot sa iya si Pilato na ang sabi. Ika ang hade kan mga Hudiyo? Nagsimbag. Ika nagsasabi. Nagdaram si Pilato sa puon na padi, asin sa mga katawuhan. Mayo akong nakuang dahilan sa tawong ini. Alagad nagpirit sinda na ang sabi. Sinusutsutan niya ang banwaan sa pagtutukdo sa bilog na Hodea, puon sa Galilea sa kudigdi. Si Pilato pakadangog kaini, naghapot kun ang tawo Galileo. Pagkaaraming gayo nasakop siya kan otoridad ni Herodes. Ipinadara siya kay Herodes na yaon man sa Jerusalem kan mga aldaw na ito. Si Herodes pagkahiling kay Jesus na ugmang gayo. Tahaloy ng buot niyang mahiling siya. Huli kan mga nadangog niya dapit sa iya. Alagad naglalaom makahiling ng sarong tanda na gibo niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay. Alagad siya mayong isinimbag sa iya. Nagtitindugduman ang mga puon na padi, asin mga eskriba. Makusog na nagsusumbong laban sa iya. Dinuhagi ni Herodes kaiba kan sa iyang hukbo, asin kinalwagan. Binaduan siya ni nakakasulang gubing, dangan ipinabalik kay Pilato. Dangan magkatuod si Herodes asin si Pilato kan aldaw na ito. Tadati magkaiwal sinda. Si Pilato pinatipon ang mga puon na padi, ang mga namamayo asin ang banwaan, nagsasabi sa inda. Dinara nindos ako ang tawong ini, siring sa sarong nagsusutsot sa banwaan na magre-rebelde. Uya, sa kuyang siniyasat sa atubang nindo, asin mayo akong naku ang kaso sa tawong ini, dapit sa mga isinumbong nindo laban sa iya. Ni si Herodes, tay pinabalik siya sa to. Uya, mayo siyang naginibo na sukat sa kagadanan, kaya pakahampaka, bubutasan ko siya. Sarabay na nagkurahaw sindagabos na ang sabi. Halea siya, asin putasi sa mo si Barabas. Ang Barabas na ini ipinabalanggo unong kansarong sedisyon na nangyari sa siyudad asin sarong panggadan. Giraray nagtaram sa inda si Pilato. Buot butasan si Jesus. Ugaring nagkukurahaw sinda na ang sabi. Ipako siya sa krus. Ipako siya sa krus. Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo ka ini? Mayo akong nako sa iyang dahilanin kagadanan, kaya ahampakon ko siya, asin bubutasan. Alagad sinda nagpipirit. Sa makusog na tingog, hinahagad ninda na ipako siya sa krus. Asin urog na nagkukusog ang sa indang mga tingog.
Si Pilato buot na mangyari ang sa indang kahagadan. Binutasan niya itong huli sa sedisyon asin panggadan. Ipinag-apon sa bilangguan na hinagad ninda. Alagad si Jesus ipinaubaya sa saindang buot. Kanihatod siya dinakop ninda ang sarong lalaki na ang ngaran Simon, sarong Sireneo, na nagpupuli hali sa uma. Asin isinaangat sa iya ang krus. Tanganing paasanon sa hudyan Jesus. Sinusundan siya ni dakulang ariponpon kan banwaan. Asin mga babae na nagtutubtub kan daghan. Asin ipinapanambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, Mga aking babae din Jerusalem, day kamo magtangis huli sako, kundi magtangis kamo para sa sainduman sana, asin para sa saindong mga aki. Huli ta maabot ang mga aldaw, na masabi kamo, paladan mga baog asin anday nangangaki, asin ang mga daghan na day nagpasuso. Dangan mapunsin na pagsabi sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambo ni kami. Huli ta kon ini, ginigibo ninda sa lakbas na kahoy, sa alang ano daw ang mangyayari. dinarama ninda duwa pa katawo, mga kriminal, tanganing sabay sa iyang puhuon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inaapod bungo, duman ipinako ninda siya sa krus, asin ang mga kriminal, saro sa wala, saro sa tuo. Alagad si Jesus nagsasabi, Ama, patawada sinda, taday ninda aram kung ano ang ginigibo ninda. sa pagbaranga-banga sa indakan sa iyang gubing, nagripa sinda. Nagtitindog duman ang banwaan, nagtatanaw. Ang mga namumuno, nag-uulog-ulog sa iya na ang sabi. An iba iligtas niya ang sadiri, kung siya ang Kristo kan Dios, ang pinili. Kinakaluwagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok. Dinudulutan siya ni suka, asin sinasabihan. Kung ika ang hadi ka mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri. Igwanin isinurat sa iyang pamayuhan. Ini ang hadi kan mga Hudiyo. Saro kan mga nabibitay na kriminal. Naglalanghad sa iya ang sabi. Bakung ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri, asin man kami. Nagsimbag si Saro, asin sa pagsagwi sa iya nagsabi. Dai ka lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring man na kondinasyon. Kita tama na sinilutan, tanasa puta ang mga sukat sa mga gibuta, alagad ini mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumduma ako pag nakalaog ka na sa saimong kahadean. nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaiba ta ka sa paraiso. haros udto na, asin nagdiklom sa bilog na daga, sagkod alas 3, napinaw ang saldang, asin ang belok ang santuario nagisi sa tahaw. Pagkurahaw nin makusog, si Jesus nagsabi, Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. pagkasabi ka ini na utsan. Pagkahiling ka nangyari, nagpamuraway sa Diyos ang senturyon na ang sabi, Talagang ang tawong ini suripot. ang gabos na mga katawuhan na nakitipon sa tungod kan tatanawon na ini, nakasaksi ka nangyari, asin tinutubtob ang sa indang mga daghan, nagpuruli, nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbid, asin mga babae na nakisunod sa iya, puon sa Galilea, hinihiling ini. Igwanin sarong lalaki na ang ngaran Jose, sarong kagawad, lalaking marhay asin suripot. Dai siya nagbuto nin pag-uyon sa hatol, asin sa gibukan iba. Siya taga Arimatea, siyudad nin mga Hudiyo, asin naglalaom kan kahadian kan Diyos. Nagdulok siya kay Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus. Binaba ini, pinatos nin lino, asin ibinugtak sa lulubngan na tinuki sa gapo.
na daipa linubngan ki isay man. Aldaw idto nin pag-andam, asin masabat na. Nagsusunod si mga babae na nag-iba sa iya haling Galilea. Nagkintalag ninda ang lulubngan, asin kung paano ihinutad ang sa iyang hawak. Dangan pagbalik, nagandam sinda nin mga pamot, saka mga panlahid. Aldaw nin Sabat, nagpahingalo sinda, susog sa tugon. Marhay na bareta kansa tong kaguragnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na pagkaaga po sa indugabos mga tugang. Diyos main agaman, Padre. Ngunyan na aldaw sa tuyang pinupunan ang mga banal na aldaw kang Simana Santa. 40 aldaw na pinaghandaan niya to an simanang ini, urog ng gayo an mga aldaw kan misteryo Pascual. Hinagad sa satuyang simbahan, na padagos na pahararumon ang satong pagtubod sa paaginin pagpamibi, pag-ayuno asin pag-ibonin herak. Siring ang mga disiplinang ito, lugod inihandaan sa tuyang puso, tanganing sa Jesus maglaog, asin siring na gayo, tunawon ang satong mga pagkakasala, patawadon kita sa satuyang mga kakundian, siring na kita makaukod man na magpatawad, mamuot asin ihiras ang katuninongan. Mga tugang sa maabot na simana, kadakol kitang mga tradisyones asin mga gigibuhon na totoo makakabasog kan sa tuyang mga mata, makakabasog kan sa tuya na emosyon. Alagad mga tugang, padagos man na ipinapagirumdom sa satuya. Nalugod bako sanaan sa tuyang mata ang basugon, bako sanaan sa tong tradisyon ang ipadagos. Alagad sa mga maabot na aldaw na ini, lugod mga tugang ang sa tuyang puso hiroon, marunot asin lugod padagos kitang magbalik sa mahal na Diyos. Ang simanang ini, simana kan pagpahayag kan dakulao na pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Arog kan mga tao kan panahon, nagkurahaw sinda sa pag-ako ki Kristo, hosana sa aki ni David. Mga tugang, pag-abot nin mga nagkapirang aldaw, ang nagkurahaw kang hosana, iyuman ang nagkurahaw na ipako siya sa krus. Lugod ba ko ini ang satong maging attitude? Ibahan niya to ang kagurangnan sa paglaog niya sa Jerusalem, siring na sa pagsabat asin paglaog man sa misteryo Pascual, ang sa iyang pagsakit, ang kagadanan, asin ang sa iyang matrayumpong pagkabuhay liwat. Tanganing siring mga tugang, ang sa tuyang puso, padagos na panibaguhonin kagurangnan, itao ang espiritu, tangani kita man maglakaw sa katuninongan, asin mga tugang, makaiba kita sa pagkabuhay liwat kan sa tong kagurangnan. Hagadon niya to ang biyayang ini sa pagpadagos niya to kan sa tuyang selebrasyon. Kaya ngunyan matirindog po kamo, ipahayag tan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilik sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman, mabalik sa pagukom sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Napakusog kan tataramon asin halimbawa na Jesus, mamibi kita sa satuyang Diyos no na Ama, na ankulog asin kagadanan kan sayang aki, magbunga sa to asin sa gabos. Mamibi kita, kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog, kan marhay na bareta kang krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaraning kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyedad, na mayo ni si Isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaran nin paglaom sa buhay, masabatan malugod ninda si Jesus na nagpadago sa iyang dalan nin pagtios na siya sa nang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas makarani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabangi kaming mas sabotan ang lingwahin nin pagsarig asin pagkaherak. Pakipag-ulian asin pagpapasalamat, nin katalingkasan asin pakasabot, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw. Ano man ang karahayan, nasa tuyang naginip mo, iyan huli lamang sa Diyos na nag-ipunin gamos. Magtabang ka man sa kapwa mo, maglimos man sa lugar, gamos yan mayunin kahulugan. Kung bakong sa paggamot, minarhay kitang gamiton, kan sa tuyang kakurangan, sa pagpanangibong niya, kan katalingkasan nin gabos. Tindog tayo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kwalsin sa indong atang, magkanigong ako o ning Diyos amang makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo maging haranisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibos sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo,
Makamtan mi an sa imong pagkaherak na samong linalauman, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na ding kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Tadawa siya ding sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Hansay ang kagadana, nagpara kan sa mong mga karatan. Asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya kay bakan gabos na Angeles, nag-oomaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Palalanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak as sindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak, nidodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Tainang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipad, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Pagrukyaw niya to ang misteryo na sa tong tinutubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapangaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo lipat, ipinapahayag, sagot na ikamagdatong. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadanasin, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kaning tinapay nin buhay, asing kaning kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
At sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimikbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose sa banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaitu pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa roal daw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimikbi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapas sa indo, sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamonin katuninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kahiraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kahiraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang.
Nauwi kami nin katuninong na. Mga tugang uya, sa Jesu Kristo, ang kordero kan Diyos, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ikaw ang samuyang ranga, asinan katuninungan. Ang liwanag sa samuyang dalan, ang samuyang Diyos na makakamang. Ang samuyang paglaong, asin pagkabuhay liwan. An mag-ako kan sa imong hawak, magdadanay sa kaibahan mo. An sa imong buhay, idinusay mo sa dakula mong pagkamuot. Kabutan ni Ama, inutob mo para sa kaligtasan niya mo. Ang samuyang puso, asinan samuyang tabang. Ang magsaring sa mga tugon mo, maglalakaw sa kabanalan. An sa imong buhay, idinusay mo sa dakula mong pagkamuot. Kabutan ni Ama, inutob mo para sa kaligtasan niya mo. Ang samuyang puso, asinan samuyang tabang. Ang magsaring sa mga tugon mo, maglalakaw sa kabanalan. Madya mo mga lapapan, asin na papahas sa mundo. Kakanasin inom ka mo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Estos tinapay din pagkabuhay.
asin ni panahon, biyaya ni Diyos Ama, madiya kamong mga nagpapagal, asin na papaas sa mundo. Kakanasin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus ang araw ni kaligtasan, dugo na mayan sa kasalan. Ako ang sakripisyo sa krus din pagkamuon, madiya kamo mga napapagal, asin na papahas sa mundo. Kakanasin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus purabot nin mga biyaya, tumingin buhay na mamuraway, magpanaw sa labas na sapat, hugasin at mga sala, madiya kamong mga napapagal, asin na papahas sa mundo. Kakanasin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Dulot ni Jesucristo. Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi. Tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamawot, huli kan sa iyaman sa ng pagkabuhay liwat, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukop kita para sa mga paisip. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para sa Alay Kapwa Sunday. Regular Mass schedule in Guadalupe, Buraguis, Legazpi City, every 12th of the month at 5 p.m. and every Saturday at 5 p.m. Ninhuli po ta nagdadangadang na ang May 2025 national and local elections. And Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV kan sa tuyang parokya minaimbitar sa mga gusto maging PPCRV volunteers. Dapat may edad 18 anyos pa itaas, rehistradong botante, asin dainin parientes o pinapanigan na kandidato o partido. Sa mga buot po maging PPCRV volunteer, magpasiring na sana po sa opisina kan sa tuyang parokya. Iniimbitaran po ang gabos sa gigibo na voters education sa maabot na Abril 23, alauna hanggang alas 4 nin hapon sa Good Shepherd Hall. Donations, anonymous, April 7, 1,000 pesos. April 8, 900 pesos. April 11, 1,000 pesos.
3,000 pesos. Asin, 5,000 pesos. April 12, 3,000 pesos. 500 pesos. Asin, 300 pesos. Matidog na po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa pangatama ni San Rafael, bendisyonan kamo asinan sa Indo mga namumutan, kanama aki asin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daing sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Kita gaos may paninimbagan sa lambang saro. Kita